Bien, hoy día vamos a ver focos de auscultación del corazón. Tenemos los siguientes focos. Tenemos el foco aórtico, ya número 1. Tenemos el foco pulmonar, 3. Tenemos el foco mitral, 4. Tenemos el foco tricuspidio y tenemos un quinto que sería el accesorio de Ehrb. Bien, ya teniendo los 5 focos auscultatorios, vamos a detallar estos rasgos anatómicos, que es netamente óseo, y vamos a encontrar acá lo que es el manubrio del esternón, el cuerpo del esternón y su apófisis gifoides del esternón. Entre el manubrio y el cuerpo del esternón vamos a tener un ángulo que lo vamos a poder ver en una vista lateral del tórax, bien, que se llama el ángulo de Lewis, ya el ángulo de Lewis, que se encuentra, ya lo recalco nuevamente, entre el manubrio y el cuerpo del esternón. ¿Es palpable? Sí, es palpable a nivel del tórax. En la parte anterior del esternón podemos palpar este ángulo de Lewis. ¿Y qué reparo anatómico importante nos va a dar ubicar este ángulo de Lewis? Que a este nivel se va a insertar. ¿Qué se va a insertar? La segunda costilla. Bien, la segunda costilla se va a insertar a nivel del ángulo de Lewis. Bien, y luego aquí tenemos la primera costilla, la tercera costilla, la cuarta costilla, la quinta, la sexta y la séptima costilla. Bien, ahora aquí podemos también apreciar lo que es la clavícula. Bien, la clavícula. Entre la primera y la segunda costilla, bien, va a estar el primer espacio intercostal. Bien, entre la segunda y la tercera, el segundo espacio intercostal. Entre la tercera y cuarta costilla, el tercer espacio intercostal. Bien, aquí lo vamos a arreglar porque no se lee bien. Ya. Entre el cuarto y quinto costilla vamos a tener el cuarto espacio intercostal. Entre la quinta y la sexta, la quinta, el quinto espacio intercostal. Y entre la sexta y la séptima, el sexto espacio intercostal. Muy bien, así, de esta manera, del lado izquierdo. Ahora vamos a colocar donde debe ser estos focos auscultatorios. El foco auscultatorio aórtico se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Bien, ¿dónde sería eso? Aquí. Dijimos segundo espacio intercostal, que sería este de acá, línea paraesternal derecha. A este nivel estaría el foco aórtico. Bien, el foco aórtico. El foco pulmonar estaría también en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. O sea, que en este mismo espacio, en este mismo segundo espacio intercostal, pero del lado izquierdo, en la línea paraesternal izquierda. Aquí estuviera el foco pulmonar. Bien, el foco mitral se encontraría en el quinto espacio intercostal, ¿ya? Línea medio clavicular izquierda. Bien, o sea, primer espacio intercostal, segundo, tercero, cuarto y quinto espacio intercostal,
Y de la clavícula vamos a dividirlo en dos mitades, que sería aquí la línea media, ya, de la clavícula ahí sería su línea media, y en el trayecto de su línea media, ya, en el trayecto de esa línea media, hasta llegar hasta el quinto espacio intercostal, que sería aquí, en relación a la línea media clavicular, estaría el foco mitral. Ya aquí lo vamos a colocar, foco mitral. El foco tricuspidio, ya, la vamos a encontrar en la base de la apófisis xifoides, ya, en la base de la apófisis xifoides a este nivel. Ahí se encontraría el foco tricuspidio. Bien. Y el accesorio de Heard, ya, se encontraría en el tercer espacio intercostal, línea para esternal izquierda. A este nivel, tercer espacio intercostal, línea para esternal izquierda, estuviera este foco accesorio de Heard. ¿Y para qué nos sirve? ¿Para qué nos sirve conocer estos focos ocultatorios? Que obviamente son esenciales conocerlos. Pues en estos puntos, en estos focos, vamos a colocar la membrana de qué? Del estetoscopio.